Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko ni sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio.
Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Masyong, dali na. Nakibunta na ni sila. Amat-mato na sila. Pero preparan, ha? Inainginay lang palapit sila ng tangan. Bubuan na tayo sila. Ato na. Ato na sila yung jeep ay kagruli sa piyak. Gamatamat na sila palapit. Preparar, Masyong. Preparar. Relax, boss. Ari lang ko sa tupad mo, boss. Dali na, mamatamat natin. Jack! Aral ako, Jack! Jack, makorner gid nila kita dre. Way kita sa atrasan. May pader sa atong likod. Way ta sang guan dre. O batul, mabatog kita. Bisang makapatas lang kita bugoy. Way kabi sang armas Jack. Kamu lang ni Tito Mayara. Natahap man sila nga palapitan ang nahamtangan ta. Tungod kay balo sila nga may kargada man kita. Hindi man nila kita madali-dali. Kung pinitong gid nila nga lubuson kita diri sa aton namtangan, may matumbagit sa ila. Jack, ara na sila, nagamat-amat sila palapit ni. Maganda ka dito. Kung may tsansa nga maigo mo sila, banati, hindi mo usiking bala mo. Ho, Jack! Bah, nag-ulhot ang isa dito sa unan. Animal ka nga! Animal, madasig siyang nakapalipod. Jack, tama! Tirong niyaki ka! Mga animal kabalos man. Boss, hindi ta sila pagpalapitan. Kasi na kung madisgrasya ta, buglay na. Madulong sa ilan hamtangan, boss. Pero kita ya makita nila. Kung kitaon tadi. Kitaon gid kita kung magpalapit kita sa ila, kay ti kasanag diriya sa atong namtangan. Dali lang. Islan ko ning magasin sa armas ko. Oh. Hindi na namiyan. Huwag na ko ni manamiyan, Masyong. Kubiri ko ha, kubiri ko! Palapitan ko mga dimbal kaya nakagrataton. Boss, dahil lang, yung cellphone ko. Saan na yun? Ay, si Katsil, nagtawag. Ang lookout ta sa gua, boss. Dahil lang. Hello, Katsil? Oo. Ano? Oo. Kubiri na ko kaya tratato ko naman sa mga to. Boss. Ano? May nag-abot ng mga salakyan sa gua. Mga armado ang nagasakay. Do mga pulis kuno suli ni Katsil, boss. Ano? Do mga para kuno. Ay, yun Boss, buklay na ba? Sibla makurner kita diriyaw. Delikado kita de. Kuna mo dali. Ay, du. Malinta di, Jack ka, Jack. Masimata. Hindi tadi magtinar. Hindi pa dito yung sanggago niya. May kutsahan na gitara pa. Mahali na lang kami, boss. Kaya kanabo ko na sila. Kung Kuna mo wala dali. pandal, ha? Dali na! Oo. Patras na! Oy! Ulan! Dali! Kiri! Oo. Balik ka mo! Oo, dali! May mga sabong! Dasigan nyo! Boss, inyo! Dali ka na mga gispiyak! Saan din ka mo, Tito? Nagapasunod na kami sa eskinita. Diretso lang ka pa, sir. Ari kami sa sulod git. Kamusta ang sitwasyon dira? Nag-withdraw sila, sir. Gulpi lang sila nga nadula. Ha?
Sa di sila nagagi. Wala ko mahibalaan, sir. Kay kulpi lang sila nga nadula. Hindi man kayo makagwa diri sa amon ng palipitan kay basip lang ko nara pa sila. Ha? Sa di ka mo ayon. Malayo na ang laktan namin diri. Kamo nang sa unan, sir? Madamo ka mo? Ha? Ari ako sa una. Ibayaw bang kamot mo, sir? Para mabalaan namon kung kamo ining nakita ko. Jack, sanay Sir Bernina. Ato siya nagabahayaw sang yakamot. Ari na sila, Jack. Muna sigurong nagpalagyo ang mga nagbira sa aton. Kay may mga pulis nga nagabot. Ang ganiban. Sir! Tito! Sir, ari kami, sir! Ay, Tito! Nakita ko na kamo! Katuwa ta si Bilig. Dalo na to siya sa ospital. Jack! Sir! Natiruan ng isa kong kaupod. Dalo na mo siya sa ospital, sir. Sa di na mga tao nagpariro sa inyo, Jack. Nagkalatula na sila. Sir, Ha? dalo nanay na mo ng upo na mo sa ospital. Binig! Binig! Kamot ng kamot. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Ay, sino atong naistorya mo sa cellphone, Diana? Si Major Bisana, Nay. Ari sila diri sa lugar ta. Ha? Ay nga aman. Kag ano kuno ang ninupok na batian ta? Nay, ginsulod ko no Santay Jack. Kagin paniro sila. Pe, ano? Ay, amo Diyos ko. Amo gali ato ang mga lupok nga nabatian ta kaina. Santay Jack kag ang mga amigo niya, ginpangluthang, samtang nagainom sa ila balay. Ay, amo ginoo ko. Ay, iti kamusta kuno Sanday Jack? Ay, dali ka. Kantuan ta Sanday Jack. Dali. Hindi, Nay. Ha? Ay, Nag-ooperate pa ang mga pulis.
Ginapangita pa nilang nagtiro sila ni Jack. Diri lang kita sa balay, Nay. Hindi kita magwa. Ay, Delikado magwa. pero Sanday Jack, ay base ko na ano na sila Diana. Nay, wala sang problema kay Jack. Ang isa lang kuno nila kaupod ang napilasan. Kagato na. Gindalan nila sa ospital. Ay, abaw, Diyos ko, ay nanuman ni man. Hulat-hulaton to na lang magtaway sa gwa, Nay. Kag amo ang pagwa. Tawagan ko dugay-dugay si Major. Mamangkot ako sa iya. Kung pwede na kita makakadto sa ilan ni Jack. Ay, Diyos ko. Hello? Chief? Oo. Oo, Chief. Ari pa kami sa area. Oo. Kami ang ari dito sa sulod. Oh, negative ang mga suspect, sir. Wala na sila sa area. Gulpi na nagkaladula. Okay, Chief. Okay. Pwede pa kami makakandak sa checkpoints. Oo. Madamo sila, Chief. Kag ang sugid sa nakakita diri, duha sila kasalakyan. Oo. Puro tanan ban ang ilang ginasakyan. Kag armado sila kayo, Chief. Yes? Yes, Chief. Oo. Sige. Thank you, Chief. Ano gid pa lang natabo diri tito? Kag kantay sing ang mga tawo nga to. Hindi naman sila kilala, Tony. Nakibot lang gani kami nga gold place na nagabot. Kag ba lang gani kinakasinggit isa namong kakaupod. Si Binig bala. Wala kinakasinggit siya nga may mga tao nga may tuyo sa malaking kay Jack. Ano pa, nakapanagod din kami. Kay kung wala, ubos kay siguro kami tanan kay gulpi lang kami agin banatan. Amo bala. Adi atong gindalan na day Jack sa ospital. Amo to si Binig. Huwag, Tony. Sila itong nga tatlo ni Digoy kag Bugoy ang nagdulong sa ospital kay Binig. Kay ginpabantayan ni Jack si Fatima, kay wala sila diri upod. Fatima, okay ka lang? Okay lang ako, attorney. Nakulbaan lang ako. Hindi na magpakulba. Wala naman sila. Mailang kani kay walang maigos sa daybos yan. Kag ang iyang mga kabataan dila sa idalom, attorney. Nagkakoob dayon sila pag linupok na. Galino. Diin sila. Ara lang na sa sunod, attorney. Dali ami. Kadtuan pa sila. Kaluoy man sa mga bata eh. Sige, attorney. Nara si Jack Digoy, kantuan to siya. Oo, Bugoy. Ote, kumusta si Binig Bugoy? Digoy? Wala na si Binig Jack. Ang balsang doktor, patay na siya. Hindi man. Look up ang likod niya, Jack. High-powered nga armas ang gimbira sa iya. Kapati ka ng tuguro sa magantang armas nila. Pwerte ka magskog sa mga lupok. Ang mga animal. Pinatay nila si Binig. Salamat lang ta kay Binig, Jack, eh. Kung wala siya magdalagan bakat to sa aton, kag timbrihan kita nga may mga armado, sigurado nga ubos kita tanan patay. Ubus kide! Kaya wala man tangdaan kabalo nga birahon kita nila. Hay, kita nila niya ang pag-abot nila mo. Nakita ni Binig. Kaya mo ito nga binanatan dandahan nila si Binig. Kag pati kita binuubuan man. Hindi sino yan mga sila. animal nga to, Jack. Wala akong makaibalo. Hindi ko sila kilala.
May mga tabon ng guya nila. Oo man, hindi ko man sila kilala. Ako ang man. Pero nasiguro ko, ako ang tuyo nila. Kabati man kabusang sining-binig, ako ang tuyo nila. Gani man. Pero anong rason para iguon kanila, Jack? Kagkandesin ulit sila. Oh, ba, Jack, sanday medyo ro. Ara na sila. Nagapakatunan sila diri sa aton. Kumatod. Ah. Mayong iari siya. Basig may ideya na sila kung sino ang nagbira sa aton. Kung makabalo na ako sino nagbira sa aton, Jack, marisbak ta. Animal sila. Patyo nila kita ba? Kalma lang, Bugoy. Diragi mo na magkanto, ah. Mabalaan ko lang kung kanday sino sila. Hindi na sila mangita paliwat sa akon. Ako ang mangita sa ila. Hindi kami magdugayaya. Mabalaan ko lang kung sino siya, kung sino sila. Labutan ay gidawin kami. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.